Ani bide katala joto lam suggo joto na tharka ham pelen je pathok jor naitung die ke norok buji mangalak kokho ma haise asike social media roga asike baralong tongka sini Tiprajwk khorok tam benglo haste samkhain thangmani samkhain thangmani bara haste ni buni dofani borok baise biya rong nunglayoi asike lasima sinchaki baral wngui tongkha sak video baral khai tongkha Oma haike sini Tiprajwk oma haike buini dofani chularong tui khalka angke sini bobi sorota mongnai omno kisa Wansa bai sili norok dele churi sapona norok kisa puno obono Wansa baiya haram jatarok musuk jarok norok Tiprajwk samung maya hinai bara haste samung khaini thango angke norok hingke tongthok jathok sak niji sak tongthok jathokni bagoi thango norok hingke Oma haike wngui tongkha angke sini bobi sorota mongnai omno kisa Wansa bai sili sire Tiprajwk sinai nungnai lekha pora kusu kotor kakha angke buini dofani borok bai kaijaga thango Oma hairokno dakte mukthana nongthok mukthaya hingke taibo chung oma hairokno mukthana nangnai Angkai sini Tiprajwk hingke chakri mangkha angke lekha pora ongkha angke buini dofani borok lekha pora kwrui bebasa khainai gari chaloknai oma hai borokno tui khalo Angkai sini Tiprajwk tongbole asuk lekha kurung tongbole sini Tiprajwk lekha kurung tongbole borok chakri koroi phano borok bai kaijak di banu Angkai sini borok norok oma haike kaijak kaise sini borok taibo kuchu kanai sini borok kurui borok bai kaijak diba sini borok asuk tongo lekha pora garang tongo chakri maya lekha pora garang tongo borok bai kaijak diba buini dofani borok hingke buini dofani borok no hingke tamoni baga asuk hamjakino omo chakri kwrui samung khainai bebasa khainai gari chaloknai omo hai borok rok kaijak thango borok hingke chakri khaio Angkai sini Tiprajwk asuk robot butui sonai tongo chakri maya lekha kurung tongo omorok bai kaijak diba hino norok jese puru sadi haram jatarokno sini borok hingke sini Tiprajwk hinai chubago kuchu kotor khai rohoro buini dofani borok bai kaijak thango kisa pono Wansa baiya kisa wansuknani babina nangmani sabrum no oma haike wngui tongkha salbalaya Tai kaisa asuk social media terengni chole tongkha asuk baral wngui tongkha asuk baral wngui tongkha social media obo hingke biswajit debarma asuk baral wngui tongkha salo hingke auto bago salo hingke bo auto free bago horo hingke telen thango hinai baksa salai tongkha hingke omo bo tatal se bakpat se ta thokaijak hinai baksa sinai nungnai rok sai tongkha asuk ulokai je auto mangana hinai lanai borok bo ulokai biporok kalainai norok kisa Wansa babi bono sungoi naioi ladi hinai salai tongkha baksa sinai nungnai rok bo thosi thokaioni sai tongkha Angkai bini chochoma rok se 28,000 dami rok hinai sai tongo bo taibo chakri rinai hinai sai tongo chakri 100 jon 200 jon chakri rinai hinai sai tongo Angkai je montri hinjanai MLA hinjanai borok se chakri rimaya gari rok rimaya Angkai bokai bahaike auto rok free riman Angkai auto thaijani dam 3 lakh rok bo bahaike oma haike rimanai ba Angkai bazar se jagai bazar khuluk japong hinai samane obo tatal se hinai baksa sai tongkha bo bai ta thokaijak de hinai baksa sai tongkha Angkai ulo bo jodi bakpa sai tongo hingkai ulo waisa manjaknai obo je nai tongnai lukurok borok se sio